Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sunnah 3 kali, jangan kembali lagi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang nyari. Ini berbeda. Nah, saatnya ini adalah mencapai kurang hampir kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabi alaihi salatu wassalam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan pada malam hari ini. Kita sama-sama bisa berhadir bermajlis dalam rangka kita memperingati akan peristiwa yang spektakuler yang disebut dengan perjalanan Isra wal Mi'raj baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang berhadir pada malam hari ini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Semua yang kita hajatkan dikabulkan Allah, dan semua yang kita mendapatkan syafaatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat dan kerabat serta dzurriyyah tabi'in wa tabi'i tabi'in ila yaumil qiyamah. Al-mukarramun wal muhtaramun yang ulun muliakan dan ulun hormati, para habaib, para syaraif, para guru-guru agama, tokoh masyarakat dan jamaah musalla Nurul Fatah, serta apa namanya kompletnya apa ya, indah pesona indah Cempaka. Mudahan selalu indah. Indah itu apa ya? Bagus. Nah, indah bahasa kita mengapa kawinnya indah. Muka Pak Amar beginiannya sabarnya indah lambat. Ya Allah. Dia canggih ini ukurannya nih lah. Ukurannya bujangan berada. Canggih berada. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa berhadir dan bisa memenuhi apa undangan kian baradaan. Semoga kehadiran kami membawa keberkahan bagi kita sebaradaan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih mengucapkan kepada MC kita selaku panitia yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada diri pribadi ulun untuk sekadar sedikit, artinya satu waktu kita yang telah menyampaikan tentang
apa dan inti sari daripada peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang Allah hormati anak-anak daripada rombongan Maulid Mubarak dari Belitung Darat, Gang AA Banjarmasin yang diketuai oleh abahnya. Mudah-mudahan sering panjang umur, sehat walafiat. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan dan digambarkan dalam Al-Qur'an, yaitu dimulai dengan kalimat subhana. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya. Asra bi'abdi, artinya peristiwa Isra dan Mi'raj ini sudah di luar daripada akal manusia. Kenapa? Dan ini adalah pembuktian keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam rukun iman kita percaya dengan adanya alam ghaib. Di dalam ilmu tauhid keyakinan kita, Allah itu maha qadir. Allah bersifat qudrat dan bersifat iradah. Allah yang menghendaki dan Allah juga yang kuasa dan menentukan. Siapa yang ditentukan? Yaitu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Beliau orang yang dipilih Allah dan ditentukan Allah Ta'ala untuk menjalankan akan perjalanan Isra dan Mi'raj. Tidak ada makhluk yang terdahulu dan yang akan datang mendapatkan keistimewaan diperjalankan dan dinaikkan ke atas langit, hanya Nabi kita Muhammad. Oleh sebab itu kita sebagai umatnya merasa berbangga diri. Kita mempunyai Nabi yang paling hebat, Nabi yang sempurna diberikan Allah Ta'ala akan kelebihan dan keistimewaan. Dan yang lebih terpenting lagi bagi kita adalah hendaknya kita mengamalkan akan syariat yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang itu adalah oleh-oleh yang dibawa Nabi di ketika Isra Mi'raj. Makanya ujar Nabi kita, apabila seorang anak itu sudah berumur 7 tahun, maka abah dan mamanya wajib menyuruhinya untuk mengerjakan sembahyang. Apabila disuruh tapi inya kada mau, jangan. Nah, untuk umur 7 tahun kada berdosa belum. Jadi dilajari dulu sembahyangnya karena biasanya tak paling-paling 4 kali masjid, 4 kali musola, mahitihi gerak dari kurang sembahyang dahulu, karena akhirnya bisa. Nah, lamun sudah berumur 10 tahun menjadi Nabi, boleh kita abahnya memukul dengan pukulan yang sayang. Artinya jangan sampai mencederai inya. Lamun inya kada sembahyang. Nah, ujar anak dia, ulun jadi kada sembahyang. Kenapa? Karena dia kada sembahyang juga. Berarti sama. Nah, perjalanan artinya pendidikan pertama seorang anak itu yang lebih cepat ditirunya adalah pendidikan di rumah tangga. Dolat.
Apabila abah mamanya bagus pamandiran, ya kan, baginggi, bapun, anaknya itu juga. Tapi lamun kina pamandirannya nang kada baik, bungul, ya kan, bore, nang seikong kampung, jahan bagusnya, anak yang kena kacang gitu juga. Nah, pendidikan pertama bagi anak yang cepat ditirunya pendidikan di rumah tangga. Maka oleh sebab itu tadi ujar Nabi, pelajarilah anak kita apabila sudah berumur 7 tahun. Tanggung jawabnya adalah kita nih. Namun sudah napa bagi si anak malah jadinya manyapulahakaninya, memberikan nafkah nang halal lawatinya, maka kekanakan ini apabila napa, apabila nang dimakannya artinya kada halal bahasanya, iya kan, nya nakal jadinya ngalih pada dilajari mama inya, iya kan, pambabal dalam bahar itu, ya Allah. Ujar gurunya, saya pun subhan. Ujar si anak tadi, saya pun sutahan. Sari kena abad mensutahan itu nakai itu mintuha aku sutahan. Dari Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimulai daripada Masjidil Haram. Sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajkan, Rasulullah dibersihkan dahulu. Bahasanya dibersihkan, padahal bukan dibersihkan tetapi ditambah bersih lagi. Walakin zaduhu tuhran ala tuhrin. Nah, ini satu pelajaran bagi kita. Apabila kita menghadap Allah Ta'ala, hendaklah kita membersihkan batang tubuh kita dengan wudu. Seolah apabila najisnya najis nanggana, mandi. Apabila hadas kecil, dengan berwudu. Ini cara membersihkan diri kita sebelum menghadap Allah Ta'ala. Jadi hendak sembahyang diitihi dahulu. Kalau bina ada nama di tapih kita, di baju kita, di mukana kita, atau di sejadah kita najis misalnya, ya kan? Apabila ada najis, maka ibadat kita tadi ada diterima, ada sah. Karena di antara syarat sahnya sembahyang, suci badan, suci tempat daripada najis. Nah, Rasulullah tuh jadi mulai hendak sebelum ditemukan dengan zat nang wajibul wujud, nama suci Allah, jadi dibersihkan dulu, dicuci dengan banyu zam-zam. Insyaallah, jadi Rasulullah dibedah dada sidin, diambil hati Nabi, kada berdarah sedikit pun. Jadi pembedahan pertama yaitu di waktu Nabi hendak pembedahan itu sudah terjadi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Waktu Nabi itu dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah, itu yang pertama. Kalau kata saya dalam kitab itu 4 kali lah, tanpa darah, tanpa jahitan. Ini hebatnya Rasulullah. Dibersihkan maknanya bukan dibersihkan tetapi dibasuh dari yang bersih kepada yang bersih lagi. Jadi kita mencilang, tambah mencilang lagi. Ada di bahasa orang lain ini, apa bahasanya mencilang? Glowing. Nah, ya kan, lain menggelinding.
digeluwi, artinya lebih apa? Nah, lebih nyarak lagi. Nah, jadi hati Rasulullah. Nah, jadi perjalanan kita itu juga sebelum kita menghadap Allah Ta'ala, hendaklah membersihkan awak kita dulu. Karena innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu baik, bagus, bersih, tidak akan menerima kalau sesuatu tadi kada baik ataupun naga rusak. Ya, jadi kita kalau anak sembahyang artinya diisi dulu, maka bajunya kalau ada najis ya kalau apalagi kita nih kasihannya dia bang ya kan, nang laki kasihan ya kapupi ya nang laki ada putih lagi kuning, kenapa jadi kuning dulu ya? Kenapa menang jarang ditapasakan? Dia namanya tapasnya seorang yang latihan tuh iwak gondok sekali napa ditapas sidin menang manamun dia kan kuning upiah sidin kasihan. Baju pulang ya kan kita diisi kuitan ya kan kuitan tak kuitan menyuruh sungai ke dimana misalnya, jadi lamunnya mailangi sidin bawakan ya kan, kenapa artinya kadu saya bepadan gin kadu saya ditapuni abang bagian hendak baju napa kadu saya anggawakan ya sidin asal jangan dibawakan baju sekedar menja. Artinya baju nang sesuai lawan sidin juga kan, baju kokoh kan, kalau sekadang hari raya, ya kan, hari raya hujan, jadi baju sidin jangan, nang anak jangan nyaman dari hidup di Banjarmanis, sekahandak baju, ya kalau nak kuitan di kampung kasihan, kasihan benar, anu muka nasi dari mana, sama dari mana, mau bintik-bintik tenang, ya kan. Nah, sini kasihan, sini dapat di sini berbintik-bintik juga. Ada orang lagi ini ada anak sidin makam di Banjar, rumah mukananya nang larang, nang gambar apa? Gambar dia, belangnya belang apa? Anu zebra. Ada nang hijau, ada nang kuning, ya kan? Kawan pulang bah ini, anu mukana orang ini kan kok paget-paget tertelah. Asa orangnya yang paget. Jadi, kalau bahari kan wanita kayak gamis ini akan bahari untuk Allah. Nah, bahari itu wah ini ada sistem nambah paket pulang. Jadi apabila nambah paket ini, ya kan, anu lebar dan atau kawas seikung apa, anu kambing masuk saking gadanya apa, anu kamar muka nasirin tadi. Nah, lalu boy apabila pian misalnya sujud, nah, lalu misalnya apa? Atasannya tadi tak urai kamu kami itu lalu pian sujuti, nah ini sujud pian kada sah karena pian mensujuti baju yang pian pakai. Ini tujuan orang bersorban enggak? Ya kan karena ini berhubung awan awak kita. Makanya membenar ini apa? Nah kalau bahari kan mau apa nih kita nampai itu baju gamis kalau lah mukananya itu nah, tapi wah ini ada sistem nang itu nang paket itu di kita menggabung karena hati-hati apabila waktu sujud tadi batis pian ketahuan, nah ada saat sujud pian tak ketahuan kawan di belakang ini yang terungkap nah itu waktu sujud tadi misalnya, nah apabila ada saat nah artinya pada diterima sembahyang kita. Nah oleh sebab itu ujar Nabi, orang yang hendak menggawi ibadat itu mendahulukan akan ilmunya, karena ilmu itu imamul amal. Nah kurang dari pian apabila masalah sembahyang itu bahasanya belajar kerukunan, rukun wudu, rukun sembahyang. Yalah ada kita nih 6 tahun rukun tetangga, rukun kematian. Nah, wajib belajar sebelum mengerjakan ibadat tadi. Pakuluman, setiap orang siapa saja laki-laki atau bini-bini
bi ghairi ilmin ya'malu. Inya amalnya tadi ada didasari ilmunya, maka a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Amalnya tidak akan diterima. Begawi akhirat tapi kada tahu, beuduk tapi kada tahu. Apa contohnya guru dia guru kada tahu, guru kada tahu tadi bang, asal basah, ya kan? Asal basahnya asal cipui-cipui, mandi min tujuan asal basah. Nah, asal-asalan itu ulah kada sah. Nah makanya kita ini disuruh Nabi tolabul ilmi, ujar Nabi tuntutlah ilmu, carilah ilmu, kajilah ilmu, karena hukumnya fardu ain. Ilmu apa barang? Ilmu yang wajib. Apabila di kampung situ kada ada yang melaksanakan fardu ainnya, maka baradaan dapat dosanya. Ya ada. Karena tahunya asal bangun aja misalnya musola, asal sumber yang aja hanya kita misal contoh aja ya Allah, artinya kita tetap memerlukan namaran ilmu tadi supaya amal ibadah kita kategorinya sah. Ini secara fikihnya aja dulu. Kadosa kita memang tasawufnya kadosa, jadi sumbahyangnya karena aluh kan, karena kawan kan, caranya kan bapak. Yang penting sah secara lahirnya dulu. Belajar jangan sumbang, apalagi ya karena lelakian misalnya umurnya sudah sedang anak begini misalnya, nah kamu itu wajib dulu belajar. Apa nang belajar apa dulu? Fikihnya, belajar apa? Wudu, sumbahyang, jangan sampai kita nang malah jadi pendidikan kata paling karena hujan nang bini aku nang jadi imam, boleh ya kan? Boleh lah nang bini jadi imam, ada boleh. Yang laki atau jadi imam, ya nang menggetar atau ya ujar pangulunya sebelum ikam nambah hantar akad nikah aku bertakun dulu. Rukun wudu ada berapa? Belum mengetahui. Nah, ya Pak. Kepaluhannya awak hanya bertakun wudu sih, belum lagi bertakun mandi. Ujar nah anak kawin hasang dahulu. Rukun wudu nang mana garang? Rukun wudu nang dahulu kan nang wahidi kan? Makanya bingung apa mulunya. Ada garang yang pamulu nambahin nanti kayak bahari juga alamunya nambah ini anang dahulu ujar nambah nang kawin tadi belum kada kada ingat lagi kada tahu juga mana hanjati kada mungkinnya kada hafal mbak baca apa serapin aja pengolai mempian anak duit kawin akan mulut pak saya mengenakan dengan amplopnya sudah. Nah artinya kita lihat belajar. Selama orang itu menanggung najis, tidak akan diterima amal ibadat sumbahyang kita tadi. Jadi kita kada usah mengkaji yang tinggi-tinggi, mulai yang di bawah-bawah aja dulu kita nih. Kadang-kadang kita kada terperhatikan ya Allah, pian-pian ampun maaf ibu-ibu nang berisi anak, ya Allah, ini misalnya lampirnya tadi apa? Jadi kamihinya nang bibinian nih nang artinya umur naba nang belum lagi 2 tahun ya kan masih menyusul kan nang bibinian nang lalakin teroknya ya najisnya itu nah lalu pian antak napa lampin nang tadi pian campur lawan baju pian baju laki pian misalnya ya kalau nang najis tadi misalnya kami anak pian, kami api kabarnya baginya misalnya ya kamian abahnya kamian nih. Nah pian buat tadi kabes nang ganang kalau pian ganjirip nah itu mata najis ngarannya bapak macam apa dulu dia. Nah dibasuh dulu nang najis itu jangan dicampur kalau caranya. Nah apabila itu mata najis kena apalagi membilasnya pulang membilasnya ambilnya kurang baskom nang biasa nih
dibuat ulang, nah tetap nang itu juga kulit-kulit bahkan cuma apa, nah lain akan dulu napa nang najis tadi lain akan jangan dikebung tadi supaya jangan sampai tercampur. Nah itu caranya tuh, namun tidak kita baju nang biar pakai kada sah karena terbawa najis, maka urut tapas gurunya tapas tapi cara menapasnya salah. Namun orang di Batang Banyu akan mengucap untuk kalau lah pun kita kalau di Batang Banyu ini lain pula, jadi caranya dengan keran tadi, jadi itu dibasuh basah ya kan, dituang di punah, itu caranya menghilangkan najisnya. Nah, namun tidak, nah kita amal kita sembahyang kita karena najis tadi ada akan hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Isra wal Mi'raj. Nah, di dalam Isra itu tadi dari Makkah menuju Masjidil Aqsa, ya kan? Ini memerlukan perjalanan waktu 3 bulan. Tapi Rasulullah hanya dengan lailan, qalilan minal lail, sedikit daripada malam. Ujar amal guru kita sekumpul itu lebih kurang daripada sedetik. Kemudian karena karena belum masih terasa panas lagi kedudukan Nabi antara Hijab Ismail daulah kisahnya nih, berarti setumpat benar, sekejap mata kalam bin basar, sekejap mata ini Allah Ta'ala kuasa. Ya kan, alam gaib tuh kan pernah orang terjadi masuk alam gaib, sampai ke bini di sana, sampai ke anakan, ya kan, padahal orang guring mana ya, satu mata aja sejam aja kejadiannya, tapi mimpinya aja kita lawas benar sampai berbini di alam gaib situ. Nah itu tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Nah Isra Mi'raj makin lebih daripada itu lagi, setumat benar, sedetik, ya kan, kurang daripada sedetik ujar dulu. Tapi satu yang kita ingatkan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah yang maha kuasa. Kalau sudah bicara Allah, kita angkat tangan sudah. Ya kan, sidin yang menghendaki, sidin juga yang maha kuasa. Lalu Rasulullah itu tadi diisrakan dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Nah, Rasulullah di waktu Isra dan Mi'raj itu tadi dilihatkan akan contoh tamsil. Nah, di situ Rasulullah bertanya kepada Jibril. Di antaranya Rasulullah diperlihatkan ada seorang laki-laki yang mengambil satu batu yang besar, lalu ia dimencatokkan batu tadi ke kepalanya, ya kan? Lalu berdarahan, pecah kepalanya, berguling pulang, catokannya pulang. Nah ini ujar Rasulullah, ya Jibril, apakah ini perumpamaan? Ujar Jibril, wahai Muhammad, inilah contoh umatmu yang mereka di dunia enggan kada hakun mengerjakan sembahyang yang wajib. Kita kada perlu nang membidakan nang sunnah, ya Allah, nang wajib aja gitu dulu. Karena nang wajib ini karena awwalu ma yuhasibu bihil abdu as-salatu, awal si hamba nang dihisab, nang dihitung, nang dipertanggungjawabkan karena adalah masalah sembahyang. Lamun sembahyangnya tamatan artinya sempurna, maka amal-amal yang lain akan diterima. Jadi lamun pian katuju bersedekah tapi sembahyang kada, sembahyangnya balang hayaman, nang seikong balang kambingan misalnya, kada akan bisa diterima amalan lain. Jadi finish yang utama benar adalah sembahyang yang 5 waktu ini. Tapi tetap dengan didasari ilmunya, ya kan? Fatihah itu termasuk rukun, niat itu termasuk rukun. Artinya apabila rukun, apabila tertinggal, maka sembahyangnya kada sah. Apabila kada membaca Fatihah, sembahyangnya kada
ada so. Tapi urun yakinnya pun beradaan tahu dia adalah masalah tadi sembahyang tadi rukun sembahyang dan membatalkan sembahyang ada samaan yang adalah. Nah makanya kita bagusnya lagi sembahyang itu lamun tawa ujar Nabi anu berjamaah kata kawa di musola di rumah. Nah karena sekurang-kurang jamaah ada imam ada makmum itu cukup sudah 6 laki jadi imam 6 bini jadi makmum. Itu adalah ada kisah orang nih apabila sidin ini jadi imam pasti ayatnya kuliah lawan kulmona sampai anak sidin hafal juga abahnya pasti kuliah lawan kulmona. Rupanya ada bisa lagi ayat 6 lain apabila di musola yang juga ubahnya tahu beradaan sidin ini pasti kuliah lawan kulmona. Lalu kenapa pujian guru sidin ini sembahyang di rumah aja waktu itu nang anak kalau bini jadi makmum lalu tuntung ya Allah anu namanya kita baca Fatihah nih sembahyang maghrib lalu itu jadi 6 laki membaca surah Qul ya ayyuhal kafirun tuntung adalah nah rakaat kedua bangkit nang abahnya nih lalu imbah waladhdallin dan nang di belakang anak si nang halus menggawil mamanya mama aja abah itu pasti kulhuwallah tahu sudah itu macam jabah kulnya lawan kulhuwallah mandang lain nang abahnya nih rasa gengsi nih lah dipadahkan anak mengibu aja hafal lalu mencari surah nang lain supaya jangan disempat anak apa bisa gitu aja lalu hujan apa hujan 6 laki tadi nang abahnya anak membaca inna a'tayna cuman ada apa ada bertemuan a'tainanya ada apa ada menyambung rupanya tak kunci sih dibilang hujan nang bini ini pambat bandanya itu kan inna aja nang bini manyahuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hanya tentu itu ayat Quran nggak ada soalnya berarti cuman lain nang sambungannya maksudnya inna a'tayna sekalinya inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Nah artinya penting banget kan kita nih ya hafal lah minimalnya kuliah kurma kan apa yang penting bersurah karena surah itu punya sunnah juga lu boleh kata bersurah-surahan langsung aja Fatihah itu waladhdallin nah bukan kata apa juga tapi lamun Fatihah makam yang ditinggal karena Fatihah itu hukumnya rukun apabila tertinggal rukun pada saat sembahyangnya. Nah jadi nang malam ini nang kita peringati ini ya inti daripada Isra dan Mi'raj adalah perintah sembahyang. Nah hari-hari kita gawi itu seharusnya kita artinya sudah napa anyak benar paham lawan nangaran sembahyang tadi untuk Allah dan apabila menghadap Allah Ta'ala itu kita ini rasa menghadap seorang raja yang hebat cuma kita biasa kadang-kadang apabila sembahyang itu apalagi hari panas ya Allah pakai baju kaos ya tadi mau baju kaosnya rungkam ulang kalau ada sesupan ada tapi kan sudah kasaruan rumah ya kan anu apa kita ada yang sama tuh ada seragam ya kan nang laki baju apa warnanya ungu nang bini ungu juga anaknya ungu juga tapi namun sudah sembahyangan barang aja kita tak palingnya kita tuh padahal mah ada siapa ini kurang nang paling hebat Allah nang sebagai pencipta kita. Nah kita kadang-kadang ya memang kayak itu rasa biasa aja, rasa biasa. Nah padahal seharusnya kalau kita menghadap Allah Ta'ala sembahyang itu pakaiannya pakaian yang bagus Allah. Nah coba ya itu kadang-kadang kita nih apalingnya kayak itu nah kamu sudah menghadap manusia habis-habisan ya kan parfum cis
parfumnya jakalan dicium kawan langsung siup apa jakalan miripnya saya miripnya buruk apa jakalan nah anunya pulang anu jadi apa nang dipakai kasaruan nih macam-macam ya kan jaka ibu-ibu itu apa anu galangnya sini nah sampai ke siku saya dan amas juga tahun apa kan dipakai situ pina kuning pahadangan itu aja bang pahadangan saruan kuningnya beli ke rumah biru dan amas berarti lainnya lah supaya anak agak dikawan mereka tuh usah pengetahuan aja siapa nang berduit kalau nggak berduit kita coba potongan juga ya kan orangnya pina tunduk aja pina sunyi aja sekalinya apa bisu jangan kawan tadi sunyi hanya bisu itu coba lah jadi kita ini mempertahankan apa namanya nang syariat Rasulullah ini sumpah yang 5 waktu ini sudah banyak nang meninggalkan banyak ada golongannya nang ada sumpah yang lagi sudah tamat doanya aja apanya nang tamat sudah sampai doanya apanya nang sampai mengandurian lain kan ada ketamatan Rasulullah SAW sunnataman ahya zalama ila anish takat qadamahu ramin warami bangkak batis nabi yaitu sembahyang sunnah ada kita bangkak kada apa kada hendak sembahyang minta syafaat Rasulullah pulang ya Allah belum hendak surga Firdaus nah kada cocok kita sembahyang kada nah ini Rasulullah mengajarkan artinya nah sembahyang itu yang mulai akil balik sampai kita kada kawal lagi wajibnya dengan apa isyarat pun tetap wajib ini ngaran sembahyang soalnya kadinya kada ada tawarannya boleh orang itu kada sembahyang kecuali ada udzur syar'inya ya kan syar'i misalnya nyagari kada kawan sembahyang boleh sembahyangnya kada sembahyang tetapi kena diqadha sembahyangnya atau berhalangan janganlah namun dibinian katanya kadang-kadang diqadhanya karena kebanyakan nah kecuali apa puasa apa Ramadan entahlah hukum fikihnya jadi kita ini melaksanakan syariat Rasulullah maka sama hukumnya kita menghimpungi hati Rasulullah apabila umatnya kalau ada lagi nang sembahyangan ini menghancur Rasulullah dan menyakitkan hati Rasulullah yang nang sembahyang di melanggar sini itu karena menghimpungi hati Rasulullah apabila kita nih katujuh menghimpungi Nabi Muhammad nah insya Allah yakin syafaat sini dapat ya kan tapi lamunnya kada ada lagi nang sembahyangannya ampih barataan ya kan lain apa komplit apa ada tadi nah kada pesona lagi apa nih ya ada sembahyang lagi lain pesona lagi karena ujung berbeda pesona itu keindahan jadi bukan keindahan lagi apabila kada nang sembahyangnya pada badannya kada hendak ya kan karena nang dia sikung apa kita sembahyang apa dosa gitu ya lebih baik kita bercari karena bercari itu lebih utama daripada sembahyang paling merahnya ya adalah anak rezeki nang berkah sembahyang adalah karena di antara fadilah orang nang sembahyang itu rezekinya dimudahkan Allah diberkahi Allah sedikit tapi berkah asal sembahyang laki pian berusaha tapi tuntung sudah sembahyang antasyiru fil ardi ada nang inya napa ke toko ada yang inya napa ke kantor ada lagi nya macam-macam kekomanan sebagainya sesudah menyelesaikan kewajibannya maka orang itu nantinya diberi rezeki dengan rezeki yang berberkah walau sedikit tapi berberkah kita ini mencari rezeki yang sedikit tapi berkah daripada banyak tapi kada berberkah lunggur aja mencari yang banyak berberkah nah
ternyata dia kok jatuhlah itu nafsu kita tak hantam banyak tapi berberkat. Nah, pintu rezeki kita yang utama benar yaitu sembahyang, teman-teman. Nah, dirikan sembahyang, laksanakan sembahyang, suruh orang yang di rumah kita, ya kan, dan orang yang wajib kita menyuruhnya untuk melaksanakan sembahyang. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, wa'mur ahlaka bisolati, perintahkan wahai Muhammad keluargamu, anak binimu dan umatmu dengan mengerjakan sembahyang, wasqafir alaiha, tapi ingat ikam harus sabar mengerjakan sembahyang. Sabar pada jakanya nang 50 waktu tuh terjadi lawan kita ini kita nambah carinya lagi sembahyang aja yang dipikirkan. Tapi kadang Rasulullah maraskan umatnya turun pulang maafan takun lawan minta pendapat lawan Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, ulun nih diberikan Allah Ta'ala kalau 50 jangan jadi Nabi Musa, umat ikam pada tahan lamun-lamunnya 50 kali sehari semalam ada kawan sembahyang berbeli pulang Nabi dikurangi pulang 5, berbeli pulang dikurangi pong 5 sampai 5. Ujar Nabi Musa lagi ulang mun lagi ya Nabi hadisnya sudah. Jadi aku ridho saja dan aku menyerah nang ditentukan Allah Ta'ala. Lalu kita diwajibkanlah kepada umatnya mengerjakan sembahyang 5 waktu sehari sama semalam. Nah ini yang kita jaga, ya Allah, kita lestarikan karena syariat Rasulullah ini tetap artinya kewajibannya sampai mati. Mudah-mudahan kita bertahan termasuk orang yang menjunjung tinggi syariat Rasulullah, yang ingat termasuk kita ini membahagiakan hati Rasulullah dan menjadi umat yang menjadi umat kebanggaan Nabi dan diakuinya sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Mungkin itu yang ulun sampaikan, salah dan khilaf mohon dimaafkan. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.